Karbi Anglong arlo ta nonke raki ahormu kecho aphai ke-ong pherememe ang-ang si do. Ahoklo, aphrang phrang ke bang alongri bang adet si drugs amu kecho, drugs angkrim kachipi karjudun longchot. Bonta nonke methang alongri arlo anchot kalisi, methang ahem thikup along ta drugs amu kecho aphai nangkebat ang-ang si kilit thulo. Lang-iktha latum aphan. Kelang ke jinso meme. Bonta asai keklem jongsi nanglitum arjulonglo pulote, kangjinsoji kalisi theklok pen anta ning kekang, ning kipungsi erset prungsetji. Lahai atum henlo Rongkhelan Diphu along drugs amu kejor pen Owemi atum akai pen kejui-i, lapen Rongkhelan Diphu amen nongno kevan anparta ilitum ahamphang kapeter atumlo. Lasonsi patumi Arkoi chiklo niphai 22 Thelang arni Diphu arongsopi Rongkhelan ahithi Beltola Road, Kidji School ahem pen kachekoi not kedo Welson Ingti Kathar ahem bhara pen mate anam pen hem kedo edon ahem raikom asaikhi atum ongdung raki ahormu mate drugs pen tangka kereng kenep ponlong. Birta keripdunlong ateng ke raikom asaikhi atum ongdung arni pen arjulongsi patumi ke Nagaland Dimapur pen drugs vansi kachipi kachipajirji mate drugs dealingji pu abirta longsi raikom asaikhi atum vanglo lapen bang kethom drugs kecho lapen kejor atum aphan nep-ik nangponlonglo. Kachingnang chek abangphu atum amen lake Bokolia asar Jesuel Tokbi, arta 29, asarbura amen Longki Tokbi lapen Dimapur Lahorijan asar Rajul Pal Singh, arta 28, asarbura amen Ronjoy Pal Singh, anparta Rukmini Devi, arta 34, Lahorijan Bagan asar pusi pangthekpon. Lasonsi ahem kakhurukpon ahut drugs athongkup 500, ahom kethe isi, drugs angprim, tangka kereng 60,390 longponlo. Non kamatha nangji abangke itum alongri, itum ahamphang pisi mandetji. Owemi atum kopu alutisi cheloji. Drugs kejor lapen kecho itum ahamphang along pavir unjima. Lake aporsi ethanpo. মানে আজি ৰাতিপুৱা এটা secret information পাইছিলোঁ যে ডিফুৰ এই ৰংখেলান এৰিয়াত অলপ ড্ৰাগছৰ ডিল হ'ব আৰু ডিমাপুৰৰ পৰা মানুহ আহিছে ডিল কৰিবলৈ। সেইটো হিচাপতে আমি তেনেকে ট্ৰেপ পাতিছিলোঁ আৰু তেনেকে ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ। এই ৰংখেলানৰ যি কিডজি স্কুল, কিডজি স্কুলৰ ছাইডৰ ঘৰটো ৱেলছন কাথাৰ, তেওঁৰ ঘৰত ভাড়াতীয়া হিচাপে আছিলে এজন টিচু, বকলিয়াৰ জুৱেলছন টিচু, আৰু তেওঁ ভাড়াতীয়া হিচাপে আছিলে। তেওঁক বিক্ৰী কৰিব আহিছিলে আচলতে, ডিমাপুৰৰ পৰা ট্ৰেইনেদি আহিছিলে। এজন হ'ল ৰাহুল সিং, তেওঁৰ ঘৰ ডিমাপুৰ, আৰু তেওঁৰ লগত এগৰাকী মহিলা আছিলে। আমি তেওঁলোকক হাতে লোতে ধৰিলোঁ ডিল কৰি থাকোঁতে। আৰু তাৰপিছত যেতিয়া আমি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট উইটনেছৰ সন্মুখত আমি পুলিচ টিম আহি চাৰ্চ কৰিলোঁ, হোম চাৰ্চ কৰিলোঁ, তেতিয়া প্ৰায় 15টা আমি টেমা জব্দ কৰিছোঁ ড্ৰাগছ ভৰ্তি, আৰু এটা শ্ব'কেছ জব্দ কৰিছোঁ, আৰু গোটেইখিনি টোটেল ৱেইট প্ৰায় 25 গ্ৰাম হ'ব, আৰু ইয়াৰ বজাৰ মূল্য প্ৰায় 5 লাখ টকা। আৰু টকা আপোনালোকে জব্দ কৰিব? আৰু পইচা অলপ আমি জব্দ কৰিছোঁ। আমি জব্দ কৰাৰ ভিতৰত চিমপ্লেক্স টেবলেট আছে, 21টা আছে, চিৰিঞ্জ অলপ আছে, আৰু আমি অলপ পইচা 63,900 কেছ পইচা জব্দ কৰিছোঁ। সজাগতামূলকভাৱে আপুনি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক কি ক'ব? সজাগতা হ'লে মানে অকল ড্ৰাগছো চাওক, আমি পুলিচে অকল হেৰি কৰিব নোৱাৰোঁ, কাৰণ মানুহে যদি খোৱা বাদ দিয়ে তেতিয়া ডিমাণ্ডটো কমি যাব, তেতিয়া নাইকিয়া হৈ যাব। গতিকে as a stake holder আমিতো নিজৰ কাম কৰিমেই, গতিকে মানুহ নিজে সজাগ হ'ব লাগে। আৰু ড্ৰাগছৰ যিটো ফাইনেল ডেষ্টিনেশ্যন সেইটো বহুত বেছি বেয়া। মানুহৰ প্ৰায়ভাগ মানুহ আমি দেখিছোঁ মৃত্যুৱে হয়। গতিকে তেওঁলোকেও নিজে সাৱধান হ'ব লাগে, এজ এ ছ'চাইটিয়ে সাৱধান হ'ব লাগে। কিবা এনেকে যদি ডিল হৈ থাকে খবৰ পালে আমাক জনাব লাগে, আমি লগে লগে একশ্যন ল'ম। Lalo he. Aphrangsi nangtum kardom, press media atum kardom. Kipu abang lalo, nelitum dak Rongkhelan along masi neplonglo, si nelitum theklonglo, mane neli masi dunlo, kenep dunlo, mane arlo anta dunlo, ahok ahak lo, dak theklonglo. Lasi rat aphan kipu nihang ke lahenlo. Je itum Karbi Anglong riso ejang atum kecho do ajoine si dak itum Rongkhelan along ta, mane dak adilas lasonsi longlo. Lasi neli riso ejang aphan choningri nihang lapu henlo. Je la drugs kecho pen ke, monit atum akai ke kevir nasi damthu bisi. Mane akimi ke thekdam longle, kevir nasi dam bisi. Lasi neli anuttin Karbi Anglong arat riso ejang aphan drugs kecho si dei aphansi neli ahin pen choningrilo. News Desk Report, North East Karbi Live.